Kakak ambil. Nonton volley apa mau nonton apa? Hatin. Tidak. Nyampe. Sudah sampai ya. Ya ini. Buang keluar. Makanin tangan lu. Tuh, ya. Mana dokter? Kakak lewat situ aja. Bang Willy. Tapi dong, ayah. Ya, ayah. Ada ibu, ini ayah. Pasing.
Tunggu aja ibu di sini. Hah? Dikunci. Tante nggak tahu kuncinya. Oh iya kakak bisa. Ini terus kakak bisa. Belum ya.